Dimans, nou pou ena enn gran meeting a lokazion Fet di Travay pou nou vinn sansibiliz sa bann abitan Lesid la, pa dekouraze, le combat n'est pas perdu, le combat, nou sur la bonne voie, parski nou gagn dernie ransegnman avek le minis de Lanvironnman ek minis Lozman e Later, tre probableman pou ena enn aranzman avek le promoter ki le proze pa pou fer lor sa sit inisial, setadir lor lamer, lor laplaz, pe fer sa alaryer, setadir plis de 100 met de high water mark. E la, sa lespas la pou res piblik. Nou disosie nou tou seki finn arive le 1er me. E kan mo tann boukou dimoun dir, ti dir nou al fer Fet di Travay, pa ti dir nou pou al fer kas baraz, rezon pou lekel nou ankoler avek nou bann zanfan. Alor, se pou sela nou pa finn asosie nou avek sa, nou pena nanye okenn komanter pou fer. Nou, le konba pe kontigne, nou napa pou les sa, parski nou fer tou sa zefor la, la nou res dernie etap, se rekour a lakour, a lazistis. Beach Authority dir, li nepli ena ziridiksion lor sa laplaz la. Se enn laplaz, nou apel li prive, parski Beach Authority dir, li nepli public beach depi 2003. E la, depi 2003, laplaz la, li nepli piblik, rezon pou lekel ki fer Media Acropolis Company Limited, an 2007, li gagn so EIA. E la, zot pa kapav fer lotel parski zot ti gagn problem finansie. E la, tou resaman, zot finn transfer li avek Clear Ocean Company Limited. E sa konpagni la, li pe fer enn proze otelie. Alor, le konb dan sa problem la, se ke enn permi 2007 pe transfer sa an 2017, 2018. Donk, li finn plis ki 10 an. Enn EIA, li valid selman pou 3 an. Akoz sa, nou dir ki sa transfer la, li obsolet, li pa aproprie. E nou ekrir enn let, enn mise en demeure, nou servi enn mise en demeure o Minister Lanvironnman pou dir li pa gagn drwa fer sa transfer EIA la. De Media Acropolis pou vinn Clear Ocean Limited. E kan nou pa gagn okenn repons la, nou pe sezi Lakour Siprem pou demann zistis. Pa posib, kan nou ekrir enn minister, nou servi enn mise en demeure, li pa rann nou okenn repons, li gard nou dan le flou. Alor, nou pe etidie sa avek nou bann avoka pou rant enn inzonksion pou anpes le Minister Lanvironnman transfer sa EIA la.